Ini berada di jalur gerak 2 di gerak Baipak hutan Durianggang. Ini adalah hutan basah yang kebetulan sama seperti Pak Joes lagi basah-basahnya dan banyak pohon. Welcome to the jungle. We got fun and games. We got everything you want. How do we know the names? We are the people that can find whatever you may need. If you got the money, honey, we got your disease. In the jungle. Welcome to the jungle. Won't you bring it to your knees? I wanna watch you bleed. Welcome to the jungle. We take it day by day. If you wanna joke, gonna bleed, but the price you pay, and you're a very sexy girl. It's very hard to please. You can taste the bright lights, but you won't get them for free. In the jungle, welcome to the jungle. Feel my serpentine. I wanna hear you scream. Welcome to the jungle, it gets worse here every day. Learn to live like an animal in the jungle where we play. You gotta look up for what you see. Take it eventually. You can have anything you want, but you better not take it from me. In the jungle, welcome to the jungle. Won't you bring it to your knees? I'm gonna watch you bleed. When you're high, you never ever wanna come down. So down, so down, so down. Sudah guys, di hutannya masyarakat. You know where you are? You're in the jungle, baby. You're gonna die. In the jungle. Welcome to the jungle. Won't you bring it to your knees? In the jungle. Welcome to the jungle. Feel my serpentine. Jungle. Welcome to the jungle. Won't you bring it to your knees? Down in the jungle. Welcome to the jungle. Won't you bring it to your? It's gonna bring you down. Nya apa Om? Boleh, Tah. Outer ya? Outer. Kita outer di Gerak Baipak, Durianggang Baipak. Ini Sudah hutannya. 5 tahun tidak dilewatin. Jadi kita yang baru pertama kali ngelewatin ini Om. Banyak pohon tumbang. Wih, mantap. Banyak akar. Jadi banyak harus berhenti. Dengan kecepatan medium aja Om. Sebenarnya ini jalur bagus. Jalur Cuma bagus. Jalannya masih sudah kotor lagi jadi agak berat.
Ya. Cuma kalau asik ini asik. Asik Pak ya? Asik. Serius. Karena kita ini outernya baru, udah lama kita nggak lalu, kita punya yel baru Om. Oh. Jafu tetap semangat. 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 Oke, selamat pagi Om semua. Dejavu pagi ini mengikuti rute outer Baik Duryangkang. Rute ini mungkin sudah 4-5 tahun tidak kita lewati. Ternyata pada saat kita lewati rute ini ternyata juga jarang dilewati oleh pegoes-pegoes lain. Sehingga banyak kita temukan pohon-pohon, kemudian yang tumbang, kemudian semak-semak yang menutupi jalan. Sehingga kita harus berhati-hati biar tidak salah jalan dan biar tidak kecelakaan. Hidup Dejavu! Semangat! Dejavu! Yes! Mana yang benar Om? Ini jalur ini jalur orang cari kayu. Oh. Tapi kalau kita terusin kita nggak tahu itu kemana arahnya. Tapi kalau yang ke kanan itu buntu gitu. Itu bukannya ke apa? Jalur tembus ke Iner? Itu masih Tanda tanya ya? tanda tanya. Masih Apakah ragu-ragu. Kita masih ragu-ragu ini apa bukan gitu. Tapi sebaiknya kita ikuti aja jalur outer. Jadi ini ada 2 jalur guys. Ini rute yang ragu-ragu, ini rute yang ragu-ragu juga. Jadi dua-duanya ragu-ragu. Kita pilih yang ragu-ragu ya. Aku mau ngomong sama Om. Kok jadi dangdut Om? Lumayan nih. Hari ini lumayan. Lumayan Pak. Lumayan. Pohon banyak tumbang, akar-akar licin. Kita harus teknikal. Teknikal harus kita bisa lakukan untuk melewati outer ini. Apalagi kita sudah lama tidak melewati. Tetapi Dejavu tetap bersemangat. Bersemangat. Ada sumber tenaganya ini. Ini namanya pisang. Pisang ini adalah pisang Pak Karjo. Ya kan Pak Karjo? Akhirnya kita hari ini tembus rute inner outer. Semangat. Semangat. Walau ngos-ngosan, Inner dulu baru outer. walau jalan Dulu baru inner. walau jalannya banyak yang rusak ya Pak, kita harus nyingkirin pohon-pohon segala. Tapi ya mantap lah. Mantap. Dejavu tetap semangat. Ada yang Semangat. di jalan. Super sekali. Hari ini gue Finisher pertama itu Om. 120 ya? 120 km. Lihat aja sarung tangan saya Om. Sampai Ini sobek gila. pembuktian Om. Ini pembuktian. Alamak. Wow. Dari subuh. Dari subuh. Sampai 3:30 sore ini Om baru keluar. Ini baru keluar 3:30. Start tadi jam 7, jam 6:30 ya? Iya, Om. Mantap. Lihat aja sarung tangan saya Om. Gile. Pembuktian Om. Saya juga sampai sobek nih. Lihat nih ada sobeknya juga sini. Mantap. Bukti kedua Om. Gimana Om? Sobek juga Om? Sobek Om. Ngeri. Emang banyak makan korban lah hari ini. Dua-duanya Om? Iya Om. Ngeri. Ayo Om. Gunakan waktu istirahat dengan baik Om. Ada yang sampai terkapar nih. Emang luar biasa. Dengan baik. Itu Om Agus yang biasa gila hari ini agak waras. Bisa ketemu gue bareng-bareng, biasanya cuman ketemu di awal, ketemu lagi di akhir. Sekarang gilanya ngikutin pindah-pindahin kayu aja Om. Bayangkan Om. Saking ekstrimnya. Itu Om dulu kan kerjaan saya dulu kan. Sekarang kali fungsi lah. Begitu ekstrimnya gue sekitar ini perut Pak Fir sampai membengkak. Ya, Pegel-pegel Om. pegel itu Om. Yang mana Om? Ini Om yang disebut Om Nanang tadi, perut Pak Fir agak sedikit Membengkak. membengkak akibat kelelahan. Om Nawi bengkak juga nggak? Sama ya? Sama Om. Pak Karjo juga? Hah? Iya ini. Biasanya udah lama saya. Om Hartoyo? Emang enggak. Masih ada bisa naik sepedanya sendiri tapi bebannya 2. Ransel depan belakang. Ngeri. Guys, don't forget to subscribe and thank you.